Murungamiri wa mbondi ya wandikani Meru nwe Virginia naumbite nindi kwithira icinda igamba riombere kwithira agiika kia koti nindi akithitanga ngavana wa Meru Kawira Mwangaza ni umurwamia ngui na njira itiagirite. Koti ya ariti ngui Meru niritite watho Kawira ethire akiria Virginia milioni 3 mbecha baribari, na ethire agitana mbere utungata ya murungamiri wa mbondi o mwanka kagita kawe kethire kaikinya muthia. MCA wa Kolotwa Meru Zen K Kinya naugite kumbana kwa Virginia ikonania mantu yaria ethirite aikakia nayo muswanda yo kwingata Kawira ni ya uma. Mwandiki twa ndeto Mutugi Kare na utwambiria cio. Nyuma ya ngavana Kawira Mwangaza kwithira akibuta ngugi murungamiri wa mbondi ya wandikani kiri thirikari ya Meru, uria ni Virginia Miriti, atirikitie gipindi kiawe kia miaka 6, kana ethira akibutwa ngugi akurukirite kiri bunge ya Meru, na Virginia kwithira agikinya koti, nandi narua igamba ri ni rigitire ethira rikimwendera. Aria nandi Virginia akethira akiriwa ciringi milioni 3 ni thirikari ya Meru, nete na mbere na kanya kau ga kurita ngugi na gukurukira mutandao jwawe jwa Facebook. Virginia nonenie wiru bwawe bwa gwita na mbere gutumikira kanya kawe mwanka ntariki 30 mweri jwa 9 mwaka jwa 2029. Na nandi akiaria munini wa mutongeria wa baria baingi kiri mbunge ya Meru, niwe Zipporah Kinya, wijikene ta ZK, nacokeretie koti nene ya Nyeri nkatho ni kugita igamba riu ni ota, na nkuruki akiuga kiri muswanda jwawe jurikitie mbunge ya Seneti jwa kweberia Kawira Mwangaza obisine. Itia ria mbere kiri thitango ciawe riari riria kubuta Virginia ngugi. Igamba riu nirio igamba rimwe ria mbere riria ndaikitie nario ngavana o Meru Senate, nkiugaga netite giuta tina watho niuntu bwa kubuta Secretary of Public Service Board ngugi giuta tina watho. Na Judge Onesmus Makau akari nthi Nyeri ntuku ya narua akuuga ngavana o Meru naunite watho abuta CEO wa Public Service Board ngugi giuta tina watho, atina uge bwa bunge, bunge ya Meru ikurukitie kubuta secretary ngugi na 75%. Ingucokia nkatho mono nontu agu confirm allegations iria cionthe ciaringirwe kura Senate iciari cia uma. ZK nandi naugite kaunti ya Meru no itite na mbere guta kigina gukurukira magamba. Former governor wa Meru Kawira Mwangaza, uria wengatirwe gitine na utibui kwithirwa ari gitine, inkwenda kwira Ameru, nekirite kaunti ya Meru asara gukurukira ngugi iu athithitie itigwitania katiba, nontu koti iu nionere aina makosa na yamuringa baini ya milioni 3 iria abui kuria Secretary Virginia Kawira Miriti niuntu bwa kumuthukiria riitwa na nkuruki niuntu bwa kumubuta ngugi giuta tina watho. Kaunti ya Meru nienderete gutaa mbecha, ibukurikana, Ameru ibakurikana kiri impeachment itwauga county nietere mbeca ingi tune ya 4 million gukurukira kubuta bangi. Na kiri igamba ringi riari rikotini ria kugeria kuthangarania mbundi ya wandikani kiri thirikari ya Meru, ugambi bwa ZK ni bubu. Itukumenya kuri na igamba ringi kinya rio rikitue kotini ni proxy, ni wakiri ugwitwa Kimaita, uria wikairia thirikari ya kaunti ya Meru magamba kotini through proxy, ria kwingata Public Service Board. Inkwenda kwira Ameru, Public Service Board ya Meru i constituted bwega, ni mitite a third gender rule, na kinya yo indwa ya former governor ya kwinga Public Service Board. Indi batu twi representatives ba antu, na turi representatives inya ba antu bau baandiki ndene Public Service Board. Tutirekeria meeyia jenderea kuthithua ni an impeached governor, muntu werirwe agu seize cold office. Ni mutongeria uria ugite thina ya Meru tingi ni kwithira ri na mutongeria utikumenya watho, kana ethira akithingatira uria watho bukuuga. Former governor Ngugi iria cionthe araritaga, ararita gukurukira kwithira atikumenya watho. Kana na ichunku, twomba kuuga thina e Miru ni illiteracy. Nontu muntu ati literate, ka atikumenya sheria, ka atithomete, atiumba kwatha. MCA ZK aritie ari nteere cia kaunti ya Bungoma kiri michetho iria itite na mbere gatigati ka mbunge cia kaunti mwanya kiri mwongo jwa Kenya. Ariuga mbunge ya Meru ni icumitie buru gutigira ni baukamata gikombe kija ja Meru. Ingwicokeria participants bonthe ba michetho yonthe, nontu guti muchetho inya jumwe tutiku participate nkatho na kuba wish well, kenda tukomba ucinda twije na ikombe ndene ya Meru. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.